¿Crees que si ordenamos mirar a esto, se arrepentiría de lo que hizo? Yo creo que ya se está provocando Toma. una bomba. Tú. No vayan a hacer pinches chingaderas, cabrones. Ay, Ali. Oiga, pa, ¿y qué vamos a hacer si el tal Agapito resulta ser un vato? ¿Cómo que gato, hijo? No te entiendo. No, espérame, no. Ay. No, mira. Mira. Cosas para poder trabajar en esta plaza. Eso no. Si eso pasara, te aseguro que te desataría una guerra. Oiga, si don Raúl estaría de nuestra parte. De eso estoy seguro, hijo. Tú. Mi compadre Raúl. Chíflale, la rata chíflale. de la rata, que haría cualquier cosa por tener más poder. Entonces, ¿qué está tuyo nosotros? A ver, tú. Si nos traiciona por poder. A ver. Tampoco es tan tonto. Ali. Sabe que Ah, no le haces ya.